Matalo fatu lau Samoa Entertainment TV mai pia le fo itula isi mai whaafonga. Ua le aini leo mai whafo e malanga mai whaatino le so engol maliwa tu au maletino. Tu au maletino le ana mawato taatia i te whaala na solia i sa taavale le masino aparila lu o ruatasi. Peitai, o tau mai, o le ato e whaatino lava i leo a Samoa le mtangalo ngau leo mawhalpuipui. Ia le suenga. O le tala ta maile na o le fo imta upo e pe no tato silingi ai pu le ngol malo. Ma fa pe mai el minister cabinet o leo mai ni leo mai fafo. O le afatino lava tai mai la to o to field o fainga ringa inei. Mai le mtanga ringa leo le su engol maliwo tu au. Pe tai o nga lue nei lo ia tu au mana moli mawe ta pena mo se fam snonga i taimi vala awai. Inisio tala fa solo lava ina alofia e taavale la iti la upase se mga ala po awala tele o lo ta milo i fanua le malo i fale lau niu manu. Talu o siliel sfulto sanga ona fa le tonu na awala taavale i fanua ia peitai. Sao tato silingiel pule ngau awala le LTA ele tuso le 5 tau sanga taluai po le silia tu fo ina ua amata ona tu la i mai fa le tonu le awala i le alofia e taavale la upase se. Ai o le talina au mai, o whanua o le sala si, Samoa Land Corporation mai whailava e la tau awala. Mau o mai nei ua atili alofia e ta vale la upasese, talu le whaale tonu o le tā, o le tele vaenga o mga ala. Wa le aise tā o totoe sa pito ilunga, na tala noa ele tina ya sela nari, sama naya lava awala i popo fau, pe ta e whaaftai lava i pasi o lo mawhai lava o na tau mawhai mai, ai o taxi e ala ona saule taxi ona iloe o mai fale lau ni wala tel tolus fulta la le tongi o le taxi e ta mai ile pasese ai o le isi tala lea ona o le leanga o wala ta wa fo ile tina ma na ia lava te ngol krisimasi ai ta lo sia ia ta wane se fa te ta le malo i awala i fale lau ni manu ile tau sanga fo o le solitula fono fa amalo maloa te tai o mai fo ile mai taimi o fa malmaloa ma moli ma winai le solia pe o le natula fono ile pitanu o vai lima i fanga ofe o toe moli ma wina fo i ai ngai leva i ai o ta o si tiel to mai u fa na le fa wina le o le fanga ofe ina ia fa ia le tauwanga po o ia pale o tele ai ngalo ya la to we ia ma tu tausi matanga ta mai fa te ia uma onai pe o se pa se fa tili tele o lau longo le ta lili na amata mai o wha o ngā whana o le ofe malo. So oane i le whana o ngā paipau a mea. Wha solo ane i atingi apa e lengi. Mau o mai i atingi apa susu feo lolo. O le lapo po a lava o atingi apa e whawha wai le whana lea. O le taalili leo tele fo ile na peitai. O le matautia o lea whainga. O nai wha o ngā aile penisini. O lo tu mau lava le sā tapu o mea wha papa i Samoa. I whana tingi apa e au fiai male ie ta ai wha fuspa umalo. Maliai, ai wha papa leo tele wha lau so o lava. Mai o se whautuanga masani malimtanga ruengo leo ia muli ta i tula fono ma tausi le file mu. O le soli tula fono le wha amalo. Ua tamu ai pango tai tanu malala i ta penanga wha fianga o kilisimasi lua o lua tolu. Ma moli mawina ai le lau langi lunga of sota inga tele vave. Le salotonga ma le fia ai o le whaalofani o whana wa Samoa o lo Tuli la tau whaasalanga whaafale pui. O whaafianga o le kilisimasi a pango ta o se anga masani lava lea i tausanga uma. O se tasio o wala e moli ma iai la tau whaamonianga i ainga o mātua o whanau o woma e masani o lo tapo ia le tulinga o whaasalanga. I tutono o pasi maa wanulunga e si o mia i ta ainga waya tala. Peitai, o le sao tonga leo pangta e au fiai le tele o taimi o lo whaalu i le oina o whai ngā siva ma whaafianga e au fiai siva whaaleanga nu o isi atunu ma anga whaona po nei ai o toninga mātanga o fie la ngona ai le anganga ma fōlinga o aso fia ilo lato si o manga o mori mawina talu mai le vai aso talu ai e silia le fase fulu le au whaafia o li o le fai ungo la to por clame o le ola to fuata ina o le nei tau sanga
Sa no fa apto ai kom sinalangolango le sunga la fai tele herbert a ati e fa malo ma mana ia le sao fa la po tonga i Samoa ma fa foatu i lo lato sosoani i ngā luenga fa atino le pulenga le falpuipui ma na tina e fa atino e peo na moli mawina i le aso. Ua fa atofo ai e le aula ka pipa i a Samoa, le aula ka pipa i a Papua New Guinea i la ngona o le whaia ina i le ta longa mulimuli. Ina ua manu malo le awa Samoa i alii i le aia tasi i a Papua New Guinea ono lima ai o tamaita i Samoa e iwa i le valu ma mautino ai isi pine auro fa o popo na alo tātou tunuu i ta longa la ka pipa i al Pasifika o whaanga solo nei Solomona. E le o ngalo ta longa al Pasifika o le luafes sulima luafes fluiva na sa so lava na pinisiliva mai ai Samoa. O le last Pacific Games pinisiliva lava ia le Open Women's ia le alaua pamalia mai le li ono longa sau whainga foi alum whanau. E ta tono ta penanga e ri whaingo fie e mai turanga foi le ta penanga e mo le lava le whaftai i ena laulang sua me se foi ia lau ta alu a inga mātua Mese le matou lau ma le peskengo foi ongo le tele foi o fafi o challenges foi sa fengai foi le matou na ngonga lava le mafonfana o no tini au ma fa moi pinga au lo tamaita ia fa pe foi va ngale ali Peitai o se malo mata ina le amole ta longa la ka pipai le manu malo umo au ali imata maita ilu olu tolu ta longa al Pasifika i Solomona. Se talalata mai tūlanga lo iai tau mawhainga lau au ta alu i Solomona. Le olo o anga i pea ilunga tātou pine wa maua. Si i pea ilunga tātou pine auro le tolu sifuru maritasi, se fulu ano siliva ma le sifuru lima pine apa me mea. Ma ua ono sifuru lua lau whainga whaatasi o pine wa maua i le aua le atunuu. Ma olo tūlanga whapea sa mo i whaasolonga o atunuu. Pito silio na mawalunga tau mawhainga i ta alonga le Pasifika o le nei tau sanga. O le whai unga o le mai aso nei leo le ato e a matalia i ta amile sanga ta ito o fitu le lalolangi. Leo le ato mua e tupahi wharani. O Samoa u whaatulanga mai le pulu a. Leo o le ato sinio ai mani usila. Afrika makanata. Ma o leo ua whailoa mai le pulu lenga sua whawalo ma whanau o filfilia mo lea ta amile sanga. E o fiaiwa wasa a fasu o le kapteni. Whaamaoni tiuna lalomilo. Pite i telefoni lima. Motu o petai, ta ifono se ni o tavita, tau nuu ni ule vaya, pe la sio Samuelu ni ula, malakesi masefau, Paul eti Alisana Slater o le sui kapteni, Paul Scallen o le sui kapteni, Elisabetta Lofipo, Fa'afo i Falaniko, Levi Milford, mapasia tu ifua. E to lusui o filifilia, o le taimi mua le o fai ai masui o lau man Samoa ta ito fitu. Ili taamiru sanga tele le alalangi le whaatino i tau sanga uma. E awhi ai le sunga pe la sio Samuelu ni ula, mai le kalapu al te putasi. Ta ifono se ni o ta vita mai le kalapu a pia. Whapea le sunga pa sia tu ifua mai le kalapu al leona mai lauli. O le po le asto na inei le ta alonga mua la man Samoa, lea o le a feilo ai ai ma Afrika, i le toe 10 minute le tula e valu. Ta alo mani usila le pola vale le 2 minute te ai le 10 le vaveau. Ma fai ua i la ta alo na makanata. I le afo le fai le vaveau le sa. Lo Samoa Entertainment TV ma na tala mai Samoa le po i tu las fa opoponga i le aso atayao. I le lofo le tua fa so i fuia.